Yôh gohlom tapeunafi, ha, nyan. Mata ci hana istilah peunafi lam tauhid nangku. Hana istilah lam tauhid peunafi nangku. Dalam tauhid nyang na istilah pakri kon usaha untuk na barang na, kon usaha nyak hana barang hana istilah nyan bak tauhid nangku. Karena bak Allah Taala keudua sagai, na hana. Nyoe na, jéh hana. Posisi Allah sebagai zat nyang kadim, nyoe na, jéh hana. Geutanyoe sebagai hamba nyang geutaklif huköm pakri, barang nyang na geutaklif, peue geutaklif, geuyue akui na. Barang nyang hana geutaklif, geuyue akui hana, ka habéh. Kon barang nyang na geuyue peuna, dan kon barang nyang hana geuyue peuhana. Meunyoe barang na geuyue peuna, tahsilul hasil. Meunyoe barang peuhana, peuhana juga tahsilul hasil. Ataupun meunyoe tapeuhana, seakan-akan nyoe kalau tapeuhana, nyoe keuh ibarat Abuya almarhum Abuya Labu Haji nyang tuléh keunan, "Man farraqa bainan nafi wal isbat." Na kitab ubeut nyan bak Teungku, atau Abuya, Teungku. Dalam panyang-panyang uraian beliau nyan, bahwa la ilaha illallah, bukan, "Man farraqa bainan nafi wal isbat, fahuwa kafirun." Tanwir Anwar, eh? Ha, eh? Soe nyang peubeda antara nafi ngon isbat? La ilaha, habéh mandum. Illa Allahu, baru tamong nangku. Dijih sigohlom tatamong di lam fi'li, tateupeue ilée di luwa. Istilah jih maklum deungon tafsili. Walaupun tatamong di dalam buet geupeumada deungon makna ijmali. Teutapi geupeumada deungon makna ijmali bak anteh lheueh tateupeue makna tafsili nangku. Ha, ci kalon makna tafsili nangku. Geutanyoe dua peue tangieng nangku. Meunyoe tangieng lam sisi geutanyoe buet ureueng nahu, la, la nafi, nafi peue? Kiban undang-undang la nafi jeuneh? Barang dikeue jih harôh habéh. Dikeue la habéh, la rajula fid dari nangku. Nyan meunyoe na siribèe, ban siribèe habéh. Meunyoe sidroe, ban sidroe habéh nangku. Meunan droe jih. Até troh di dalam ureueng kon ureueng nahu, até troh bak ureueng mantek kheun, oh, peue takheun ureueng nyan, la kon la nafi jeuneh. Uceuk kheun la geungieng ureueng laén teuk, yaitu lafai kulli ngon lafai juz'i. Makna lafai kulli ngon lafai juz'i, yaitu ilahun saboh lafai. Dijih saboh lafai nyang tunyok keupada saboh makna. Teutapi hana teubatas afrad. Muphom nangku saboh, peue makna ilahun nangku? Ilaha. Ma'budun, ci nyan makna nangku, walaupun deungon Aceh peue makna ilahun Tuhan nangku. Nyoe keunoe nyang bala nangku. Kon Tuhan makna ilahun nangku. Ilahun ma'budun bihaqqin. Tok nyan makna. Teutapi hana teubatas afrad. Isim nakirah meunan droe diku. Saboh lafai nyang tunyok pada saboh makna. Teutapi hana padit droe jeuet makna nyan, padit droe barang nyang ka makna nyan. Nyan makna ilahun ma'budun bihaqqin nangku. Makna ilahun ma'budun bihaqqin nangku. Padit droe jeuet ma'budun bihaqqin nyang jikheun, nyang jiteumé lé lafai ilahun. Padit droe nangku? Padit droe? Meunyoe sidroe ka keu isim nakirah nangku. Padit droe nangku? Dideh hana jeuet nangku. Dua jeuet, lhèe jeuet, 100 pih jeuet nangku. Soe kheun? Lafai. Kon bak ureueng kheun, kon bak nyang dikheun nangku. Droe lafai jiteurimong di jih meunyoe na sidroe, sidroe. Leubeh bak sidroe? Jeuet. Nyang kheun jeuet, lafai kon musti nangku. Ka, nyoe nan watèe takheun la ilaha. Padit droe payah teukeudi ilaha nyan Teungku. Bak androe Teungku. Meunyoe keubeutulan ilahun nyan sidroe, la ilaha sama dengan hana, hana ma'bud bil haq sidroe, ban sidroe. Sidroe hana lé Teungku. Ka. Ha, nyoe ka kheun ka nafi meukleh. Nyan sigoe teuk baru illallah ho isbat. Nyoe ka parak kheun. Tapi meukleh nafi habéh. Isbat sigoe teuk Teungku. Jalan nyang bék na parak, bék peuhabéh nafi dan bék parak ngon isbat, la ilaha saboh kalimat, ilahun nyang jitem makna jih leubeh nibak sidroe ma'budun bihaqqin. Lafai toh nyang item, lafai ilahun, soe peugah tem, lafai ilahun, kon na leubeh bak ureuëng kheun, kon na leubeh bak droe nafsul amri, kon tatamah lé geutanyoe leubeh. Kon tateukeudi leubeh bak sidroe, kon nyoe teukeudi Teungku. Geutanyoe jeuet tateukeudi. Nyoe tateukeudi lé geutanyoe berarti ka tateukeudi na dua Teungku, Tuhan Teungku. Lé lafai nyan bisa jadi leubeh nyang sidroe, nyang sidroe pasti Teungku. Nyang sidroe pasti, nyang leubeh bak sidroe. Kiban? Kon nyang leubeh nibak sidroe Teungku. Kon hana Teungku. Hana meunyoe bak droe buet bak lafai. Nyoe keuh bak lafai keunan Teungku. Lé lafai leubeh nibak sidroe jeuet. Itueng meunyoe na. Peue na, peue hana, nyang droe buet hana. Nyoe nan seucara lafai jibi waham. Jibri waham lé lafai, lagée-lagée na leubeh. Jibi waham. Nyoe nan la, toh nyang la? Nyang meuwaham nyan Teungku. Nyang meuwaham nyan nyang la. Nyang asli? Han jeuet peutamong la. Ya, nyoe ka undang-undang istisna, tuan Teungku. Jadi, bahwa teudeukheun la ilaha, la ma'buda bihaqqin. Seakan-akan la ilaha, la ma'buda bihaqqin ghairallah. Seakan-akan Teungku. Baru ilallah Teungku. Ha, sehingga meunyoe meunoe makna jih, sidroe ureuëng watée kheun la ilaha. Nan trok. Meuninggai peue hukôm? Lam kitab peue hukôm tuléh Teungku? Mukmin kah? La ilaha. Mukmin Teungku, lam kitab tuléh Teungku. Meunyoe keubeutulan la ilaha sidroe. Sidroe. Keukuatan la habéh, mukmin. Pane mukmin ka la Teungku? Ka. Kemudian, meunyoe la ilaha ramé-ramé, tetapi hana teupeugét nyoe nyang asli sidroe. Roh bak nyang asli, roh bak mubham. Berarti sama dengan mandum hana lé Teungku. Meunyoe na nyang la nyang meuwaham. Oh, kawanan tateukeudi lé dua, tatulak sidroe Teungku. Anjir ci Teungku. Ka geutanyoe tukang teukeudi. Ha, jadi meunyoe nan nyang toh nyang tidak ada. Nyang mubham ada. Soe peugah mubham ada? Lafai. Bak ureuëng kheun? Hana. Geukheun teuk lafai ilahun isim nakirah, lafai Allahu isim makrifah, lafai ilahun lafai kulli, Allahu lafai juz'i Teungku. Nah, undang-undang jih baru sah. Meunyoe lafai nyan ban taboh makna ilahun sidroe, Allahu sidroe, hana Tuhan melainkan Tuhan. Gak labu Teungku. Nyang teukeudi sidroe-sidroe Teungku. Nyang teukeudi ramé-ramé, hana ramé-ramé, teukecuali ramé-ramé Teungku. Nyang ka tapeugah bandua lafai juz'i Teungku. Han sah cit Teungku. Kemudian tabalek sama dengan jih. Tapeugah nyang phon lafai kulli, hana ramé-ramé, teukecuali sidroe. Reuloh jih Teungku. Man pakri cit, hana ramé-ramé teukecuali sidroe Teungku. Aceh Teungku, karena watée geutanyoe bunoe ka taakui ramé-ramé Teungku. Jadi, surah La ilaha illallah lam kitab geutanyoe beuet-beuet meuteumé. Lhée boh surah bateue. La ilaha, hana sidroe, illa Allahu, melainkan sidroe. Nyoe bateue. La ilaha, hana ramé, illa Allahu, melainkan ramé-ramé. Bateue. Surah nyang keulhée, la ilaha, hana sidroe teukecuali ramé-ramé. Bateue Teungku. Surah nyang keupeuet, hana ramé-ramé nyang kon Allah. Allah hana roh lam la, teukecuali Allah. Nyan, ya. Jadi, lhée boh nyang peunoh salah, nyang saboh sikhan beutôi Teungku. Ya. Nyoe bak meurunoe phon. Até toh tam dikit teuingat mana? La ilaha illallah. Nyang ka makna biasa. Hana Tuhan melainkan Allah. Nyang toh nyang hana? Na payah teuka hana toh nyang muhab. Na payah beutôi keunan Teungku. Na payah lé Teungku. Hana Tuhan melainkan Allah. Tapi nyang hana ka muphom bunoe Teungku. Ya, meunyoe bak ureueng gohlom tajeuet, teuh geukheun lam kitab Teungku. Bak kalimah la ilaha illallah, jeuet mantong ilée tameurunoe, payah wajéb meurunoe makna tafsili yôh gohlom tamong dalam zikir, geupeumada makna niet ijmali nyang teutamong dalam zikir. La ilaha illallah, hana Tuhan melainkan Allah. Hana trok nyang ék plueng. Sabab kalimat hana, hana ék plueng sagai Teungku. Leubeh banyak hana ék plueng lé Teungku. Dan kheun hana kamu, hana nyang hana, nyang mubham. Nah. Nah, semacam tu Teungku. Paham? Istisna ikhraju syai'in, phon-phon ilée la ilaha Teungku, tamah ramé-ramé Teungku. Artinya ada penebiet dari sirah Teungku. Nyoe watée lôn han jeuet Teungku. Pakri cit makna istisna ikhraju syai'in laulahu, nyoe ikhraju syai'in ikhraj bèk itamong, kon ikhraj ba'da dukhul, dalam tulisan. Ikhraju syai'in laulahu ladakhala. Meunyoe laulahu ladakhala, tapeuteubiet lé itamong, peue tapeutasi bak itamong. Meunyoe teuh lé itamong, hana kheun ladakhala Teungku. Meunyoe na la ilaha. Nyang sirah mereka, illallah, keubah silawan Teungku. Han jeuet Teungku. La ilaha, Allah hana itamong. Hana itamong dalam la. Tinggai keudroe. Toh bukti hana itamong dalam la nyoe Teungku. Ihon teuseubut illa Allahu ka sigoe. Lom toh bukti hana itamong Teungku. Ureueng meuninggai en la ilaha mukmin. Teuma hana itamong. Nyoe itamong hana mukmin Teungku. Ha. Na jeulaih bak mukmin. Peue na? Na jeulaih bak mukmin. La ilaha. Hana. Hana Tuhan nyang Peue na? Nyang Tuhan. Nyang taakui hana nyang toh. Nyang mubham. Bak saboh? Meuhana meutroh han jeuet Teungku. Bak geutanyoe, oh, berarti tanyoe mantong ureueng mubham na sidroe teuk. Ya, han jeuet Teungku. Tanyoe han jeuet, han jeuet mubham Teungku. Maka mubham itu adalah jibi waham lé lafai. Kon jibi waham lé ureueng kheun. Kon jibi waham bak nafsul amri. Bak droe pun hana waham dua Tuhan Teungku. Bak geutanyoe kheun hana meutilok tapi na dua Teungku. Man soe jisang-sang na bri waham. Oh, tateukeudi, leubeh lom salah. Soe nyang bri waham? Lafdun. Pakon lé lafai jibri waham? Karena lafai kulli atau isim nakirah, satu isim yang menunjukkan kepada satu makna, tetapi adalah tidak terbatas afrad. Contoh nyang ka tapeugah-peugah nyang mangat pakon Teungku. Ruang makan laki-laki. Padum droe ureueng duek, eh? Nyang tamong baju bu droe keunan padum droe ureueng duek. Ureueng agam. Nyang bèk duek. Ya. Nyang rajulun itulah isim nakirah. Hana batasi di droe Teungku. Tapi ada tu wa Muhammadun. Padum droe Teungku. Hana roh Ali, hana jih Utsman, hana jih Abu Bakar, tetap Muhammadun. Tapi meunyoe rajulun, ha, jih mandum tu. Nyang phon dilèe bak la ilaha bèk muphom, meunyoe ka itamong, ha, ni, karena la ilaha ka roh laén-laén, illa Allahu dah padum buet enteuk. Bèk Teungku. Kon ikhraj ba'da dukhul. Tetapi istisna ikhraj supaya bèk dukhul Teungku. Beda Teungku. Meunyoe ikhraju ba'da dukhuli, peuteubiet Allah, illallah, dah lheueh dukhuli, dukhuli dalam la, sama dengan awai ka taakui hana, jinoe-jinoe taakui na, gagah saboh. Tetapi makna ikhraju, kon ikhraju ba'da dukhul, ikhraju supaya la dakhala. Laulahu la dakhala geupeugah. Dikira kon tapeuteubiet, sungguh. Dan la ilaha ma'bud bil haq nyang mubham, nyang kon Allah. Allah. Jadi, taneuk kheun peunafi, hana habéh. Na tinggai. Taneuk kheun kira-kira isbat mandum. Nah, nyang tapeuteubiet. Nyoe ka telah bulan wajib Teungku. Man farraqa. Meunyoe farraqa, la ilaha, habéh mandum ilée. Illa Allahu. Ha, jeuet. Adapun la ilaha kira-kira jih kon lagée nyan, mandum itamong Teungku. Lé teubiet. Nyoe ban jeuet. Benar? Nyan keuh sabab di geutanyoe ka teupeungaruh deungon bahasa. Meunyoe ilahun Tuhan, patong atau rawa. Meunyoe Allahu nyan, nyan ureueng, nyan ka dia peugah istilah baru lé geutanyoe Teungku. Hana meunan istilah Teungku. Istilah ilahun ma'budun bihaqqin Teungku. Cuma patoh beda dengan Allahu. Allahu ma'budun bihaqqin cit. Bedanya adalah itulah yang kita bicara. Satu sisi dia isim nakirah, satu sisi dia isim ma'rifah. Yang makna ilahun dengan Allahu ma'budun bihaqqin. Cuma lé isim lé Allahu hana leubeh nibak sidroe, sedangkan la ilahun secara lafai jitueng leubeh. Taulang-ulang, droe lafai jitueng leubeh. Bila leubeh, kon musti leubeh. Adapun bak ureueng kheun dan bak droe buet meubri keuteut hana meuwaham keu leubeh. Pak Abu kan bak mukadimah khianat. Karena Allah itu isim bagi zat yang wajib. Betul, ya. Nah, asalnya itu ilahun. Benar? Wa asluhu ilahun. Betul. Wa huwa ismu jinsin li kulli ma'budin. Betul. Jadi, ilahun nyoe isim jinéh bagi tiep-tiep nyang disembah. Artinya bukan. Wan? Bukan jadi khusus Allah. Ilahun, ismu jinsin li? Li ma'budin. Betul. Até ka kheun ma'bud, dia betul. Ha, ya. Pada kheun ismu jinsin li kulli ma'budin, ya, dua ma'budin, na mata uroe, kan uroe. Mata uroe itu kan ma'budun bihaqqin. Nyang kon salah, nauzubillah, kon. Nanti meunyoe salah ureueng awai, pakon ureueng awai salah, kan? Meunyoe ureueng awai salah, mungkin cara ureueng jinoe. Cuma analisa geutanyoe. Analisa dari geutanyoe, nyang pertama, nyang toh, nyang tapeuhana, nyang toh, nyang tapeuna. Ka tiga. Benar jih kon. Nyang toh kira-kira jih ilahun, nyang toh Allahu. Nyan kan. Hana istilah toh nyang tapeuna, toh nyang tapeuhana, Teungku. Surah dalam masalah, Teungku, mengisbatkan, Teungku. Peue mengisbatkan, Teungku? Mengisbatkan zat Allah. Mengisbatkan af'alullah. Mengisbatkan, mengisbat, mengisbat, mengisbatkan, Teungku. Peue nyang teuisbat, Teungku? Keupeue isbat? Mengisbat karena nyak sebut atau karena mengisbat peue nyang ka sebut? Mengisbat kon taisbat nyak sebut. Meunyoe taisbatkan zat Allah nyak sebut, ya gohlom taisbat. Hana sebut kan? Pajan na Tuhan? Nyang uroe nyan, jeuet mana ko? Man peue cit mengisbatkan bukan untuk nyak sebut. Peue cit mengisbatkan kon disebuti, mengisbatkan ma sabata. Na beda mengisbatkan, mengisbat disebut, meunyoe hana taisbat, hana. Meunyoe mengisbat karena ma sabata, soe awai taisbat ngon sebut? Awai sebut, teuka geutanyoe. Pakon taisbat? Karena ka sebut. Nah, nunggu lah nunggu. Nyoe nan geutanyoe ureueng akui na, pakon taakui na? Karena na. Kon geutanyoe ureueng akui na, nyak na. Jadi silap ada peugah, oh, keyakinan tu. Oi, bukan. Karena kan begitu lagèe beda. Tambah keyakinan. Oh, iya. Di tuan, ha, ya? Bandum teuh kon mandum jeuet teuh. Tapi keuni bandum jeuet kon phon kon lahé teuh jeuet ka? Oh, dudoe jeuet. Man tadudoe keu jeuet. Antée ka kira-kira tatunyum gohlom jeuet teuh, beumeuri, "Oh, lôn gohlom jeuet." Sehingga hana lom nyan geuyue kheun gohlom meuri bangai meunyoe gohlom carông. Oh, ban ka carông bangai lé gohlom. Jadi meunyoe gohlom taturi bangai, nyan tanda ureuëng gohlom carông. Man pakri nyoe. Ha. Di ulôn tuan meunyoe hana lom jeuet teungoh-teungoh tameurunoe, takak ulôn tuan, meu'ah sang. Tapi meunyoe hana jeuet sampai sinleuh hana tameurunoe, sang hana meu'ah. Karena beujeuet laju, kon begitu lahé jeuet laju nangku. Payah peulapék cit laén. Hana salah nangku, hana salah rawai nangku. Cuma takalon sang nangku. Geutanyoe tameurunoe jameun watée ka tabeuet-beuet jameun kan alif ba ta sa mim nun WH meurunoe kan. Lôn tuan BH mantong meurunoe nangku. WH lam alif. Aduh dah, baru geupeurunoe tajwid ka kheun W lé waw. Mana? Dua gabui lah. Keubeutulan meunyoe meuteumé peubuet kali keudua, hana meuteumé? Ha, keuntang ka singoh awai nyang na. Ya? Kan? Nyoe meunan jih nangku. Jadi meunyoe na, nyoe watée ka singkat jinoe nangku, bék tapeugah dua kali nangku jinoe. Sekali jalan nangku. Ha. Ku kalon dak ipeugah sistem Iqra jinoe ka? Sistem Iqra jinoe sekali jalan nangku. Baca sekali jalan makhraj. Hana imeurunoe nami jinoe wai keu waw teuk keu nangku. Ha? Ha. Jadi nyoe cuma kan sekadar tabaca mim nangku. Awak nyoe hai kheun mim jinoe nangku. Sambil mim adalah kiban makhraj mim nangku. Kiban meugampék bibi sekali jalan. Jinoe nan jin. Ha. Leubeh-leubeh nyang tateuka cit hana dua kali nangku. Masa usia-usia ka watée 25, 30 nyoe ka hana kemungkinan dua kali lé nangku. Hana si ureuëng nyoe beuet nangku. Nyang hana beuet, meusikali pih untung-untungan nyang meuteumé seutôt. Jadi papat nyang tapeugah nyan nangku, beuleubeh le ngon akli nangku. Beuleubeh le ngon akli nangku. Ha, karena hana jeuet dali nakli keu ureuëng awam, adak tapeurunoe pih han jeuet keu nangku. Tapi tapeurunoe ngon dali akli nangku. Sabab dali nakli hana payah tamita lé nangku, walaupun hana jeuet, pasti na nangku. Karena faedah dali nakli lisubut geutuléh nangku. Sedangkan dali akli adalah bék ragu barang nyang ka subut. Dali nakli nyak na, dali akli nyak iteumé na. Meunan tan nangku. Sidroe Allah Taala, qul huwallahu ahad. Apa dia? Ada kata peugah sidroe Tuhan, iteumé lé akai di sidroe. Iteumé sama dengan kuasa nyang ka sidroe hana ragu lé. Ha, sidroe Tuhan, tapi lé akai teunyong nangku. Sang-sang ada dua pun salah. Geupeugah meunyoe dua reudah nanggroe nangku, pakai poh lam ada pakai nangku. Meunyoe sidroe geupeugah, ada dua ka aneh nangku. Dan kita ka mana tuléh ni? "Lau kana fihima alihatun ghairallah lafasadata," geutuléh. Meunyoe na Tuhan sidroe teuk, han jeuet donya nyoe nangku. Maki sidroe nyang jeuet, aneh nangku ka? Meunyoe sidroe jeuet, meunyoe dua leubeh bayeue nangku. Karena teukai nyoe sidroe hana gét teuga, tapi meunyoe dua leubeh teuga. Karena tanggap teuga nyoe, buet-buet nangku. Ya, nyan kira rumoh pun nangku. Padahai teuga itu kan buet-buet nangku. Teuga itu adalah kan buet-buet nangku. Hana bataih buet nyan nyang teuga nangku. Meunyoe dua geuh, ban dua sadub nangku, pat iduek teunaga teungku keudua mah. Ngon teunaga teungku phon kaseb. Ha. Nyan bék tatingkatkan ngon akal lom nangku baju nangku. Pat bukti Tuhan sidroe na meucih ngon atra nyan nangku. Soe na linteung buet Tuhan nangku. Siboh tan. Karena sidroe. Geutanyoe cocok bak keuchik, hana cocok bak sekretaris ka? Kan nangku? Cocok bak ureueng nyoe, hana cocok bak menteri jih nangku. Nyan dana ka sidroe nangku. Asai buet kan sidroe teutap gagal nangku. Hana troh bak ujong nangku. Tapi buet Allah Taala dari nol, sapeue tan lé nyan. Itu na sidroe keunan. Nyan takheun sidroe nyang ka sidroe dalam bilangan. Peue lom nyang sidroe dalam hitungan, karena sidroe kon sidroe dalam bilangan, tapai ka lheueh nafi kam mutasil, nafi kam munfasil nangku. Nyan tapai ka lheueh nangku. Iban mutasil bèk meukemat-kemat, munfasil bèk glah-glah. Kontrak. Ha, rebu jih nangku. Ha, nyang geupeugah lam kitab nangku, mutasilun itu tarkib. Bèk na bahan. Walaupun saboh. Walaupun saboh, tapi meunyoe meubahan, itu kon saboh kira. Ka, tiga. Nyang ka mutasil. Kalau nyan bèk na saboh teuk nyang munfasil, bèk na saboh teuk nyang beuna, tapi bèk na bahan. Nyoe bèk na nangku. Ha. Man meunyoe Tuhan hana bahan. Ujong? Ujong hana bahan, peue tan hana nangku. Hana potongan nyoe. Karena potongan ka nyoe bak bahan jih nangku. Nyoe nangku. Meunyoe hana bahan, peue ujong? Hana teumpat nangku. Tateumeung laju meunan Tuhan pat, hana payah tanyong nangku. Keupeue teumpat Tuhan nangku? Karena hana bahan. Meunyoe hana bahan, hana payah teumpat nangku. Tapi meunyoe hantoh keunan kali-kali Tuhan na, tapi hana teumpat, hana oke nangku. Paléng-paléng tapatéh, paléng-paléng tapatéh. Hana teuteumpat, nyang teumpat. Ha, nyan kan, dunia ka jeuet, ban saboh kalon jeuet nangku. Ya. Pat Tuhan hana teumpat, teuma teumpat na, na teumpat nyang layak ngon droe. Hana jeuet na nangku. Sabab meunyoe ka taakui na teumpat, taakui na bahan. Bahan dasar jeuet keu nyan resep, kheun tarkib. Meunyoe ka na bahan, ka na potongan nangku. Mana na keudeh? Ha, ka ipot di kamu dosa ka? Ha, itu. Kan tarikh ka nyoe. Dua peue, meunyoe hana teumpat, berarti sama dengan jih, kon hana teumpat, hana teuteumpat. Atau memang kon hana teuteumpat lagèe tanyoe, hana barang. Kiban hana tapatéh ka lheueh peugah Tuhan, wilayah peugah kan? Meunyoe hana tapatéh, hana tapatéh Quran kan? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kon hana kan? Cuma nyang keunan nyang kira-kira jih. Jih. Ha. Nyang peugah Tuhan hana teumpat, droe geuh. Soe peugah? Droe Tuhan, pajan peugah? Lheueh na donya peue, yue gohlom na sapeue ka peugah nyan. Meunurot Teungku pajan peugah nyan? Ha? Gohlom na sapeue, Tuhan na. Ka geupeugah ka? Peue atra jih, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan ateueh arasy geuduek. Nyan ateueh arasy watèe nyan. Nyan arasy watèe Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa bak kalam kadim, kalam nafsi, nyan teuh jih. Hana, watèe nyan hana arasy. Peue siboh makna tu? Siboh makna Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, makna kalam kadim, siboh makna peue atra nyan? Tuhan ateueh arasy, gohlom na keunan jeuet nangku. Gohlom na arasy, gohlom peugah sapeue pih. Oh, baru jih Ar-Rahmanu 'alal 'arsy hana teupeue makna nangku, karena gohlom arasy. Jinoe ateueh arasy nyan nangku. Nyoe baru. Makna baru ka hana keukai bak saboh keuadaan. Peue-peue hana teumpat, jinoe ka na baru, eh? Man meunyoe hana geupatéh kon karena hana geuteupeue keubeunaran, gengsi. Meunyoe tapatéh ka sang ngon gob. Nyang leubeh beureuséh lagèe nyan tanyoe. Undang-undang tafsir kalam lafzi bèk mukhalafah ngon makna kalam nafsi. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, siboh makna. Makna kalam nafsi nyang hana huruf, hana surat, hana lafai. Oh, hana makna kalam Tuhan. Leubeh lom-lom nangku. Karena kalam itu, itu nyoe takluk, kan? Takluk kalam bak wajib. Takluk bak mustahil. Takluk bak roh nangku. Ha. Nyang bak peugah Ar-Rahmanu 'alal 'arsy teuh jih. Nyan kan teuh, watèe kalam nafsi nyan teuh. Terkecuali entah lheueh neupeugah alam baru neupeugah Tuhan, atau Kemudian jih awai hana tutoe. Nyan meunyoe ka tutoe tingkat nyan ka kadim kalam nangko, ka leubeh rot teuma nangko. Ha. Ka sigon. Teuma ada han teuka meunan, meunyoe tatawi-tatawi kan ka hana jeuet, hana jeuet ngui nangko. Ha, karena tawi ka hana soe teupeu, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah," nangko. Ha, dan nyang pertama. Nyang keudua, ureueng tawi, ureueng nyang hana kong lom nangko. Ureueng nyang kong hana payah tawi. "Warasikhuna fil ilmi yaqulu amanna," mantong. Ureueng nyang ka syik-syik patéh amanna, geupeugah Tuhan teuharah, teuharah ju nangko. Maka peue jak tawi-tawi nyan nangko. Apa dia lé? Warasikhu saur nangko. Geutanyoe warasikhu nangko. Mana warasikhu fil ilmi, nyang tabunoe nyoe beuet nangko. Nyang na Allah laén. Ya, warasikhuna fil ilmi nangko. Meunyoe laén hana sapeue nyang na Allah Taala nangko. Ha, kiban meunan? Dak payah tawi jaroe keu keukuatan hari. Geutanyoe pakon tatawi, tatakot sa ngon jaroe peue laén, tatakot sa, tatakot sa. Cuman di ureueng nyan hana takot sa, meungon barang nyang sa, hana keupeue tawi ngon. Man jinoe nyoe makan, nyoe dumnan ureueng man ho donya tu, meunyoe kon payah tawi nangko. Ha, ka sigoe. Nyang keudua, hanjeuet tawi nangko. "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah." Tawi tah nyang jeuet. Nyang hanjeuet tawi hakiki nangko. Katanyong bak Tuhan, "Yadullah peue makna nangko?" Katanyong bak droe geuh. Nyan nyang hanjeuet nangko. Adapun tawi ma yaliqu bih, wajéb. Hom geutanyoe di ujong that niko kah? Adak ka hana ék tapeusibelah ureueng laén, bèk sampai rendah droe tu niko. Ha, ya kan. Ha. Beuyakin nangko, beuyakin ileumèe nyoe ileumèe nyang hana that, hana that terungkap di permukaan nangko. Pakon hana that nangko? Kon karena hana that ureueng peugah, kan? Nit, nit nangko. Nit nangko. Ha. Nit nyang mendalami ata nyan, meunyoe bak sikula matematik na kan? Guru matematik, ilakèe 14 nyan na guru, dan guru berarti. Hana nyang hana lulus, nit ureueng ngon ilakèe nangko. Ente lakèe bahasa Indonesia nangko. 2000 guru nangko. Hai, ilakèe nangko. Ya. Nyang phon nit laén ke? Nit, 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 nit laju nyang teukuasai, nit teukuasai. Ban nit ureueng kuasai sama dengan jih nit laju, nit laju, nit laju. Hom ku kiban. Ya, keunan sambil tajak ni. Sambil tajak bebe meuteumé ka keunan. Kajian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.